Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam mu se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku.
svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam se svaki put. Ja sam sigurna i čuvana. Ja sam sada oslobođena od tuđeg mišljenja i verujem u svoju savršenost bez obzira na tuđa uverenja. Verujem sebi i svom višem ja koje me čuva i pazi u svakom trenutku. Pratim svoj unutrašnji poziv i odazivam
odazivam se svaki put. Ja sam siguran